Fatalo faile fafonga lo janju tnu o jalo le nei tayao. O famawina le si tia walunga o le fa yo tangata na malanga mai i Samoa e pei ona yei fa monga o le official faino mera fa mawina. E lo suma tasi ya fe fa sala suma le iwa le fa yo tangata na malanga mai Samoa le masino me o le tausanga nei. O le faino mera se fulu lima fe fitela fitu suma lua mai lea o fa inga leo lo fa mawina o leo whaile o tangata na malanga mai mō tā whaonga o malolonga ma nisi o wha moe moenga bo o nisi o mafuanga ese. E tasi lefe tau se lau whaas fulu leo whai o le mamalu o leo tunuu na whaonga ina mai i ale au nanga po wa ai lalo. Ai lua se fulu wafe ma le fitu suma le iwa leo whai le mamalu o leo tunuu sa lato whaonga ina mai le au nanga o wa lele. Wa whamawina fo ia whamau le masino Januari e lua suma le lua afe, lima se lau lua suma le lua leo whao tangata na malanga mai tono Samoa. I le masino Februari se fulu wha afe tau se lau fitu suma le lua leo whao tangata na sia lo tātou no. I le masino Mateo le tausanga lawan nei se fulu fitu afe, wha se lau iwa suma le tasi leo whai o lo whamawina na whea lo tātou no. Ma le masino Aparila e se fulu iwa afe, ma le valus fuma le ono le whai o le mamalu le atunu o po ila tau na whea Samoa i le nei lava tau sanga. O lo i Samoa nei sui whaipule o le senate le malo Farani o lo a whea lo tātou tunu o mō nisi o whaatalanoanga ma nisi o fitu whainga e ala i le whaasoa le tamai ma le angovaa i upu whai o malo. O le angatono le neiwa i aso na whelo i atuai i a sui whaipula sanata le malo Farani i le whonga petala i le mota le fionga mulipola au a paau aloi ta fua. O le whapena fhoi o na whelo i atu i niso whaurulunga mtanga duanga malo whape fhoi whaputonga tuma oti. O le sini ma le autu o le neia singa o le maua lea o whaato whala inga i tūlanga upu whai o malo. E lena o Samoa le awhia le neiwhai ngā malanga o le whapea nā fhoi o nā awhia nisi o atunu o le Pasifika i lea se singa ma malu. Ua mautu ma mausali le whainga pa anga i le vao malo e lua e te wale le mtanga duenga o leo leo i Samoa nei whapea fhoi le ofiso leo leo o le malo New Zealand. E whatau sanga ua wha mautu o ise whea ngainga o le anga lue whaipa anga ai a toa ai male tu ina mai lea mo le malanga mai o nisi fhoi o leo leo mai le malo New Zealand e ngā lue so soni i le mtanga luenga o leo leo i Samoa nei. E tele nisi a wala ma nisi o i tū lilei o le a whaatino i le nei mawhtanga o le a ngā lue so tau au ai e ale le whaatinongo ngā luenga ai mai se lava le mata i tū lea. O le whaulu fale ina mai po le whaunga ino o tātou wafu ma lo tātou tnuu e whaulu fale mai i whainga whaasole tula fono e pei o whala au whaasaina. E le whaule nei mawhtanga ai o whailoa i se pepo whaamtalanga mai le mtanga luenga o leo leo i Samoa le whaaftaia le fionga le a taua samuru of msanga o le nei ngā luenga o le nei whainga paanga o le leo le asanga whaamalo sia hai le whaatinonga o nanga ma le si tia. O le tomai manga wa o le ole mtanga luenga i Samoa nei e ala i le whaatinonga o ngā luenga leo le anga lurue wa alua i masui o le mtanga luenga o leo leo mai le malo New Zealand. E se lau ono se fulu i tū lau whaasala e whaamsilonga le tamaita e maselina ulu pano tonu se fulu ma le tasi tau sanga o se tangata whainga luenga i le whaatonga le UTOS. O ia leo lo iai i whaamaumonga ale whaamsinonga i lea mata upu sa nia whaamalosi le swafa o lona tua ngane o se te a kono le kalesia katoliko i la fiango sale lesi e swafa ia pate le sio e ne liko. Mna whaamaunia o na morianga e tu sai malana ngai ngoinga whaasole tu la fono sa i whaatinoina le masino i ulai to sangan se mbayan tu nei. Ma lea ua whaasala e whaamsinonga i le sela wono suma i tu la e ngalue fua ai i le whaamtonga o le kanesa po le Samoa Cancer Society. O le nei soli ngā tula fono lo whaamawina i whaamsinonga e mawhaiona no fusala ai i le se fulu tausanga le whanapui pe te iane o le ua whaamawina e tu sai male whai unga le whaamsinonga e ngā lue fua mo le sela wono sifulu i tula mo le whaamtonga a le kanesa i Samoa. Male tatu tala muli muli o le ua whailua se pepo whaamtalanga mai le ono mea productions
le te tala i leo lea wanoa e whaahului na ai swafa o tamaitai e fia tau vai le tau vanga o le sa i linga o se la le lei o Samoa. O tu e tasi le masina on tu vai leo le tātou nuu i le vaiaso e pe o na masani ai o na whailonga ina ma whaingoina o le vaiaso le te wila leo wa suia nei i le ingoa o le vaiaso o whaalinga o tū maanga nuu ala tātou atu nuu. E masani ia tau nganga po ia fui wha moe moenga o na tau walunga i le sailinga leo se la le lei o le tātou nuu. Le fo ua whaalau i loa e le ono me production e pe o na toi whini ai la to te whaatauteia. Ia le tau vanga o le sailinga o se la le lei o le atu nuu le te tala i leo le avanoa mo so se tasi o tamaitai e fia tau pai le tau whanga ai ai ngā whapitoa. Tau lunga tātou tala nei tai au tātou whelua i le ise tātou pukrame i o tala mena tupu sa mo po tātou update o loo muli mai. Soifua.